Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Alkatiri, preokupa ba sustentabilidade Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ba dezenvolvimentu nasionál nian. Liuhusi konferénsia imprensa kinta-feira, loron 7 fulan Novembru tinan 2024, iha Komité Sentrál Fretilin, Sekretáriu Jerál Partidu Fretilin, Mari Bin Amudi Alkatiri, preokupa ho Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025, ne'ebé ho montante boot ba sustentabilidade prosesu dezenvolvimentu iha setór privadu sira. Nia parte preokupa, tanba tau governu gasta osan arbiru de'it, hodi husik hela todan ba jerasaun foun sira tuirmai. Ba sustentabilidade ba ita-nia prosesu dezenvolvimentu. Kota tene, ata tinan naruk tebes. Ita-nia orsamentu ne'e fonte boot liu ida de'it, maka fundu minerais. Entaun, fonte ida ke ita la asume fonte ne'e hanesan osan ke ita sai husi fonte ne'e, ita tenke asume hanesan tusan ida ba jerasaun futura. Jerasaun aban-bainrua. Ita hanoin katak osan ne'e, osan ke mai husi ita-nia ekonomia ida produtiva, ke bele haburas nafatin. Ita gasta osan sira-ne'e hanesan osan bolsu nian baibain. Entaun ita harus ida, ita transforma tiha ita-nia rai doben ida-ne'e hanesan, linguajen téknika, paraízu fiskál. Hanesan lalehan ida ba ita, moris iha lalehan. Kuandu moris iha lalehan, rohan-laek, hotu-hotu rohan-laek. Osan, rekursus finanseirus rohan-laek. Tanba ita moris iha lalehan, ita-nia vida rasik tuir sé mak iha, fiar ba ida-ne'e, ita-nia vida mós rohan-laek. Entaun ita halo sala boot. Ita halo, ita uza osan ne'e hamate tiha ita-nia ekonomia. Hamate tiha setór produtivu. Hamate tiha garantia, harii garantia ba prosesu de dezenvolvimentu. Haluha tiha atu investe loloos iha edukasaun, iha formasaun. Formasaun ida importante ke ita haluha liu, ne'e la haluha liu. Formasaun de karáter. Berarti tinan naruk, ida-ne'e ita la halo. Ita rasik hatudu karáter ke la di'ak. Lideransa rasik hatudu karáter ida ke mamuk ho valores. Ne'e mak akontese ba ita agora, ita atu tama rai-kuak. Se kompara ita-nia situasaun agora ho rai seluk iha Ázia ne'e, ita kraik liu. Ba buat aat sira, buat di'ak aat sira, ita kraik liu. Buat di'ak, ita mós kraik nafatin, tanba la iha. Ita-nia kresimentu ekonómiku. Ita-nia konsumu rasik boot liu ba ita-nia produsaun. Liu barak. Signifika konsumu ita-nian la ajuda iha kresimentu ekonómiku. Konsumu ita-nian ajuda atu hamamuk rekursu. Tanba la iha ekonomia ida. Ita ko'alia dala barak ekonomia diversifikada. Hotu-hotu ko'alia. Combate à pobreza, hotu-hotu ko'alia. Maibé ita-nia orsamentu, tinan ba tinan, hatudu momoos katak ita haluha tiha kauza ida-ne'e atu kombate, iya. Ita haluha tiha misaun ida-ne'e atu kombate tiha. Tékniku sira dehan, dala barak ita dehan, foin lalais, tempu Covid, Ita rona kresimentu ba dois dígitos. Maibé halo konfinamentu semana ida de'it, ema balu komesa fila rona hamnasa. Fila rona tanis, hamlaha. Tanba tuir Alkatiri, lideransa ho karakter mamuk ne'ebé bele tama ba rai-kuak, tanba iha kresimentu ekonomia, Timor-Leste iha konsumu boot liu duké produsaun. Reportajen Sabina Sansa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.